Ulluinnarni Vloggit Sisimiut littertuorunarpakka memory cardtik assingiingittamar mississoruarpakka nassaarissinnaangilakka taamaarinnikkuungisaannarlua taamaasiunga taavalu paakkaarpernangi Qaqortumi angalaninni sorpassui assingiingittu isumangisassaralungi YouTuber isumangisassaralunga assingiingittarpassuil kisianni aariangerpa mobiilinni la immiusikulaartoruissuangualuam aamajorninginneralaarsuam taamat kisiamassakut vloggerniaruma kamerapiluunersuara atortalerniarpara ajorninginnerussamma killorminarnerussamma assingiingittu atoqattaaleraat paatsiverutiinnartarpak ilaippugujorik ilai atungittaut ilai imaalisu ilai taamaalisu taavalu mobiilera 256 gigaangami 100 gigani maqalerpo ilumaattum synkroniseerniarlu eqianaasa Haluunnguit killuaiti massakkunaas nuummeqqilerpunga naattum taamoqaatingalungu ullumikkummita susoqassu naa piffiskingullu oqaluttuaavallaanginnerani toqersaalaariarlua sidam taksilut tattareerissappat puuha masuaqqalulukkaappa mikrofonitaarnikuuhaluarluat tat katseqanginnami suli anerlappalut siilliluan pittaaneraju maannakkullu ukukassaatsiluttoriartorlungi Qanormingu piilini nississinnaavattit ha qanoro oi sisussuut ja nakkaraluarina aperida ja so Nuummiunngoqqippugut Ulluinnarniunerusut nuigissaqqat Sisimiut lujarissaaqquinga Ini dipiningking. Amri terus aqorsualerpa. Ini dipiningking. Sumaannerartorusuppi allaanna Ja. Luksussponsорsinnaaugunaasiit mammariuannakkugut. Katuamuna neriartorsinau qaalipiluttorsuullu tataanneriarlu tainariartorluta immaqana алласаппат суннага пиити Pojorfiapput tusimmak тули тусаа tusaarni
Ini di piningking. Ini di pining. Itu gua kalau sedikit. Una logo. Nej. You say no? No. Immiuttarpakka. Niin pitää jäässä ajoina pian. Uanga omiritti. Wow, luksusbrand. Mama on. Tässä Nuummiunngoqqippugut nuunnikuullunga ulluinnarni. Tokai. Hah? Ayo, udah. Tidak ada. Med sapi? Ja. Kan han ikke speciale op? Hallo. Hvad har du der? Kondi. Er de kolde? Ja. Nu kan sådan en natte. Nå. Så rinder det så. Så rinder ris. Det er godt. Den er bare sagt. Jeg ved det ikke. Sådan Nå, den er... Segway og så matte der. Parafisarpisuasingingittarpissuusarp Nuummi Nuummiunngoqqippugut 2004 mit uanga angutaata 2003 mit uani ukioqarpunga uataaman atneqingilluaasarama imaattornik angaoqqaam ajorinikkuumikkunayungaqatinginissaan taa atta atniliingailiivillua nayungaqatingiilerluta taava missakku tamaan atqaasqaqqilerpunga Qaqortumi islaannimukassuunga ukiormanna taava islaannimeereerutta aamma atuaqatikkalu islaannimukassuungut islaannimeereerut Qaqortumi kaqqerial taava takorluungariva angunniangaralungulu maani nuummi juulsioriassallua aamma taava juulsioreeruma kuyammut kuyataani imma islaannimun neriuppunga periarfissarpissuup islaannimi pratikkertussaun qaamat pingasut
Islanni mingikum nunan allaneriasarsinnaunga ateqarpungaringiivisanksia Islanni assoo ipilerittaateqqavara taava ilinniangara massak ingerlanneran sisimiuneeqqammarpaa sisimiuniikkama nuannisangaangaangaangaaram ilumortam qiariilippaa maangarnialerama maangarusungikka tuarlua sisimiunuannersorujorujorujussuangorsimanga massakkul unnuk naanginnerallassuarput quiani singinnaarsinnaangavi eqqaamallu sorpassuarn malinnaaffigisinnaavatit snapchat-tikku Facebook-ikku assingingittarpassuul pingittornalli videonuannariнгорку YouTube-ikkaam subscriberniarina ajungittunguuniarisi teqorpissuungut bye. Bye.